Kristo jino khulvekemi Alhou timi, Ampeu Jisü Kristo kimekini, küpükini pesü kümtsü lo küsajo ani. Wednesday, aho chilo kümtsü no ighipu, ahu kulu shi ighi kutbokha keu shila moba kehu. New pastor vecheono ghi, Alhou tsa, ikhone keu lono, phai jets lo shipi, pikeu vecheo, Alhou tsa hami lakhi kini pesü nongu lo shikümtone kutane. Ayekha zümlü ghono alamoi, ado agholoki ghono hoiloki shamoi. Kutomo no COVID-19 küsü hipau lono akho vai. Kutomo no aküsü hipau lono kipime penguani. Eno kutomo no aküsü hipau ghenguno ighono amulo küsa shi nguakeu tükhuto sücheto shi ani. Sa Rome mitsügho 23 lo, eno kümtsü züqho shi John pisüni. Kughengu axime jume ye aküthike, ikemu Alhou no Nimpeu Jisü Kristo vecheo agho tsükeu ye lhokta küxü ani. COVID-19 küsü lono thive akemi kümtsü axine mkeghenguno akhu kahara keu kumoi. Momu COVID-19 küsü xapusu ngo akemi kümtsü thivenkeu kumoi. Mai COVID-19 küsü kaha kemi alu shikimthi nya la ye COVID-19 küsü ipu xapusu ngo ane keu sütsa ye chulupi. Ikemu, aküsü hipau kha keghenguno ningu ye toluva keghumoke, kupulu ani keghumoke, mai ningu ye akimthe keghumoke. Ikemu Alhou tsa hipau lono mütsümshe pe akeu no, axine jume ye akithe. Shighi Alhou tsa lakhi ino kümtsü züqho shi pisüni, Mathi 10:28 lo yepa akeu. Alulo pithive tsüpula kepu shiaye tathono, aphi Ampeu pithive tsükulumi ye msa kevilo. Ikemu Alhou no aphi Ampeu eno alulo kini kucho, Alhou mizü lono pithive tsülu nani ke pa msalo. COVID-19 küsü hipau ghenguno niqo nigholo apu aza no acha mlu hektsü pesü ighono kutokughou akeu pishi po ithulu ani. Ashou ghi kapeu mono akile khakütha bo lakhi lo ngo akeu toi khathasü pe ngo ani. Chuku kini ghi kutokughou pesü hektsü pesü khilva. Ado kümtsü lo ithei hand sanitizer no avu nuktsü ani. Ithei avu khua ani. Thoka kümtsü ighono kutokughou ishi ghi aküsü hipau kitmeme keu kümsa no ighono kutokughou akeu pishi po ithulu ani. Ningu ayeghi hipau lo ado hami ghenguno Nimpeu Jisü Kristo gholo xünki ghenguno no ye kutokughou ilo akema. COVID-19 küsü hipau okipolo, ikipolo ighivenkeu kümsa no, nono kitowi kutokughou ani. Tipau khemlo lono, aküpülü lono, ningu ghi Ampeu Jisü akiniu ighini kuto akeu, hitowi kutokughou lo ye, keu toi alokepu ani kea. Keghenguno, ighono kutokughou aghi. Mathi 17:20 lono keu pa ani kea. Ino amqo hami ishi pisütsüni. Ninguno aghanethi pahi lakhimu aküpülü aghi aye, nonguno nakuto hipau vilo, hileno hulau iqeuvelo ipikelo tino iqeuve nani. COVID-19 pithe hipau, Ningu nethi no ithumla keu piche hipau no, ighono kümsa kümshi pushi, aye khaipu shikthagani. Aye khaipu lo küsükini kulo kini saghani. Aye khaipu lo nezi kipchi saghani. Aye khaipu lo akchi aqakumlo saghani. Alhou tsa lono pivekeu ite, o küpülü no aghani thipahi aghaye, tilihi akchikhi kepu kutomo shilve kepu ani. O küpülü tipu vecheono, i küpülü tipu vecheono, shikpivi sakne kuto ani, lajuku sakne kuto ani, alo kughuno, alo inokeu sakne kuto ani, eno tokulu sakne kuto ani. Ishi no ye okibo hekütsüpe ngo akeu tukudo süchedo hipau lono, no ye Ampeu Alhou lono sükusho kighini shi ani kema, mamzü no Ampeu Alhou lo khulu ani kema. Okibo ghenguno Ampeu Alhou lo piptolo ani kema. O lüthü khü ghenguno no ye Ampeu Alhou sasü kughathalo ani kema. Ado aghulo ki hipau ye ighono ningu ghenguno akivi shi ani ne. Aküpülü küxü lo ningu ye ado aghulo ki hipau vecheono itaghi thonne aqo küsü masa ani ne. Tighenguno niu timiqo, Alhou timiqo, niu kümtsü tamono Ampeu Alhou vile khuani lo Ampeu Alhou pelo naghi vikulu eno ketheno alo kivi sütsa ningu lo seghetsü penike. Alhou tsa hipau chulukemi kümtsü khülo küma keu shilpeni.